Helo bawb a chroeso i taro gyda Nia. Wel heddi ni'n mynd i wneud darlleniad bach tyma bach yn wahanol. Ni'n mynd i weld beth i chi'n amlunio nesa. So beth i chi'n manifesto nesa. Okay? So ni'n mynd i edrych ar yr egni presennol. Beth sy'n cefnogi chi ar y foment. Beth sydd angen i chi ryddhau. Beth i chi'n camu mewn i. A ni'n mynd i orffen gyda neges wrth ysbryd. Okay? So, gadewch ni weld beth sy'n dod mewn i chi, beth i chi'n amlunio ar y foment. A mae'r darlleniad yma, sdim terfyn amser ar hwn. So, pryd bynnag deithwch chi am draws y nawr chi wedi gael y neges yma. Okay? Ysbryd, gewn ni 5 carden, please, a wy'n i orffen nhw ni gyda carden o neges wrtho ti, please. 5 carden i'r grŵp lyflu sydd yn yma heddi ar YouTube. Waw, okay, right. Dyma darlleniad bwys. Okay, beth sydd gyda ni fan hyn i ddechrau yr egni presennol yw brenin y pentecle. Nawr, mae brenin y pentecle yn frenin sy'n joio edrych mas ar popeth sydd gyda fe. Mae fe'n teimlo'n sefydlog, mae digonedd o arian dy fe, okay? Mae fe llawn arian, llawn digonedd o bopeth. So dyna'r egni chi mewn ar y foment. So falle bod chi'n dod mewn i arian, falle bod chi wedi gweithio am arian. Chi nawr yn sefydlog gyda'ch arian ar y foment, okay? Dyna'r egni presennol. A os nad ych chi yn teimlo'n sefydlog gyda'ch arian ar y foment, wedyn ni mae eisiau chi stepio mewn i'r egni yma. Byddwch yn ddiolchgar am pethau sydd â chi yn eich bywyd ar y foment, okay? Dyna neges y cerdyn yma. A'r ail gerdyn yw beth ych chi'n amlunio ar y foment, okay? Beth ych chi'n manifesto ar y foment. A beth sydd gyda chi fan hyn yw'r as o bentecle. Wel, mae hwn yn gweithio fi bod chi'n trial amlunio arian newydd yn dod mewn i'ch hunan. So chi'n edrych am arian ar y foment a chi'n edrych am cyfle i wneud arian ar y foment. So gallai fe fod yn swydd, gallai fe fod yn gweithio ar busnes eich hunan. A chi moyn wneud arian ar y foment, okay? A chi'n trial amlunio'r arian hyn a'r cyfleon hyn i wneud arian mewn i'ch bywyd chi ar y foment, okay? So dyna beth ych chi'n amlunio ar y foment. Okay. So beth sy'n cefnogi chi ar y foment? Wel, beth sy'n cefnogi chi yw'r cerdyn cymeriad, okay? Temperance. Gyda'r cerdyn yma, mae hwn yn siarad am falans, mae fe'n siarad am weithiau sefyll mewn tu fewn y reolau, okay? So dim mynd tu fas y reolau, sefyll yn gadarn yn y reolau, okay? A fel fi'n gwybod siarad am cydbwysedd hefyd, okay? So mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn bod angen cydbwysedd yn eich bywyd chi, okay? A mae ysbryd yn gweithio fan hyn, maen nhw yma i helpu chi. Mae'ch tîm ysbrydol chi yma i helpu chi gyda hwn, okay? Beth ych chi moyn greu, beth ych chi moyn wneud, beth ych chi moyn yn eich bywyd. Maen nhw yma i gefnogi chi gyda'r cerdyn yma, okay? Maen nhw'n gweithio chi, ni yma, ni'n barod i helpu chi, ni'n clywed chi, jyst gwedwch beth ych chi moyn a helpu ni chi allu wneud e, okay? Neges lyflu fan hyn, okay? Wrth ysbryd. A nawr, gyda'r cerdyn, beth ych chi'n ryddhau, fi'n gweld, mae hwn bach yn od, achos cerdyn y dymuniad yn dod wir yw hon, okay? A naw o gwpanau. So felly nawr, bod chi wedi penderfynu, right, so fi'n mynd i ddymuno ragor, so mae fi'n mynd i ddymuno ar y ser, neu, so mae fi'n mynd i wneud dymuniadau ragor, fi'n mynd i wneud hwn i ddigwydd nawr. Mae teimlad dy fi bod chi wedi stepio mas o teimlo fel, fi'n dymuno hwn, fi moyn hwn, yn y mawr fi moyn hwn. Nawr chi'n cymryd y cyfle i wneud e. So, dim just dymuniad
yw hwn ragor. Chi'n troi'r ddymuniad mewn i reality. A wrth bod hwn gyda chi yn rhywbeth sydd eisiau chi ryddhau, mae eisiau chi ryddhau meddwl am bethau fel, dwlen ni gael hwn, dwlen ni gael hwnna. Na, dwedwch eich hunan, fi mynd i gael hwn. Fi mynd i wneud hwnna. A dyna'r egni sydd eisiau chi camu mewn i nawr ar y foment. Okay? So diolch am na ysbryd. A i orffen, a'r canlyniad fan hyn yw y tŵr. Mae hwn yn gweithio fi bod eich bywyd chi mynd i newid yn hollol. Okay? Achos mae'r tŵr yn dod â pethau lawr. So mae pethau'n cwmpo lawr yn eich bywyd chi mwyn i bethau newydd cael ei adeiladu. A mae'r stori yma sy'n redeg trwy'r darlleniad yma yn gweithio fi, waw, mae real stori dych chi'n dod mas fan hyn. Mae fe'n stori o cael arian, wneud arian, mewn ffordd fi'n teimlo i lot o chi sy'n dod yn eitha hawdd i chi, okay? Mae'r cyfleon yn dod mewn i wneud arian. A mae angen i chi gadw balans nawr. A ddim cyment meddwl am bethau fel dymuniadau, ond meddwl amdanyn nhw fel ffeithiau. Dyma beth fi'n neud, dyma beth sy'n digwydd. A achos bod chi'n newid eich ffordd chi'n meddwl am bethau, mae hwnna'n mynd i greu newid mawr yno chi. Dim ragor byddwch chi'r person sy'n gweud, fi moyn hwn, dwlen i gael hwnna. Ti'n bod os enillen i'r lottery. Beth bydden ni moyn y pethau yma. A bydden ni moyn neud hwn, a bydden ni moyn helpu pobl, a bydden ni moyn y pethau yna i gyd. Dim ond os allan ni ennill. Wel, chi'n newid nawr, a chi'n troi y dim ond mewn i reality fan hyn. Okay? Dyw pethau ddim yn freuddwydion i chi ragor. Chi'n dod â'r breuddwydion mewn i'r reality. A mae hwnna'n mynd i newid eich bywyd chi. Okay? Mae pethau'n mynd i newid. A o fan hyn mlaen, o'r pwynt yma mlaen, fi'n teimlo fel sa'ch bywyd chi'n mynd i ehangu nawr. Felly bod chi'n cadw chi'n yn fach. Fi'n credu bod lot o chi wedi cadw chi'n yn fach am rwy reswm. Smoch chi di rannu eich sgiliau, smoch chi di rannu eich cariad, smoch chi di rannu eich syniadau gyda pobl. Ond nawr fi'n credu bod hwn i gyd yn newid. Chi di penderfynu nawr, fi'n mynd i wneud rhywbeth nawr am yn sefyllfa o heddi mlaen. Fi'n mynd i camu mewn i egni'r brenin y bentycle. Chi'n mynd i wneud arian nawr, okay? Achos mae'r cyfle gyda'n asyn o bentycle yn dod mewn i chi. Mae'r as o bentycle yn dod â cyfle newydd ariannol mewn i chi, okay? Dyw e ddim weithau'n syml, ty beth yw'r cyfle un, okay? Ond, meddylwch, chi'n mynd i fynd mewn i egni'r brenin yma, okay? Chi yn yr egni'r brenin. Mae'r meddylfryd dych chi'n barod o'r brenin yma. Na beth i chi moyn, okay? A na beth i chi moyn amlywio mewn eich bywyd chi. Na beth i chi moyn manifesto mewn, okay? A mae hwn yn gweithio fi daw y cyfle. Mae'r as o bentycle mynd i ddod ar cyfle yna i chi i wneud arian, i dimlo fel sydd digonedd gyda chi. Digon o arian dych chi rannu dych teulu, rannu dy pobl, helpu pobl fan hyn. Okay? Dyna beth i chi'n trio creu ar y foment. A byddwch chi yn creu fe, okay? Ond bod chi'n cadw balans, ond bod chi'n cydbwyso popeth, a chi'n meddwl, okay, fi'n mynd i gael yr arian yma, ond fi hefyd mynd i rannu'r arian yna, a defnyddio peth o'r arian yna i helpu bobl arall, okay? Ac mae'n rili bwysig mewn bywyd ysbrydol bod chi'n gallu roi a cymryd nôl, okay? A mae'r cydbwysedd yna yn bwysig iawn. Wedig i wneud ag arian, okay? Mae rai bod chi'n rhoi, a perthnasau i fod yn onest, okay? Mae'n bwysig bod chi'n rhoi a cymryd, okay? Mewn balans, mewn cydbwysedd fan hyn.
A wedyn ni, fel fi'n gweud, be chi'n goffod ryddhau yw'r ffantasi nawr. Mae rhaid chi ryddhau'r ffantasi mwyn creu'r reality fan hyn. Okay? So, os chi moyn yr arian, pidwch bod yn breuddwydo am ennill y loteri ragor, wedyn nethwch chi, okay? Meddylwch, fel i fi'n mynd i wneud yr arian mae'r un hunan. Fel i fi'n mynd i wneud hwn. Beth i fi'n mynd i wneud i fynd mlaen dy mywyd nawr a wneud arian fel hyn. Arian fel i fi moyn. Fi moyn bod y brenin o Bentycle. Fel i fi'n mynd i wneud yr arian na. Okay? So sy'n mi eisiau chi jyst freuddwydio ragor neu chwethu dymuniad mewn y ser, okay? Na, nawr allwch chi wneud e. Cymrwch ar y wennau yn eich bywyd a newch eich hunan. Achos mae hwn mynd i newid popeth i chi. Mae'n mynd i newid eich llwybr chi'n hollol, okay? Achos byddwch chi nawr yn arweinio eich bywyd, okay? Byddwch chi'n cymryd awennau eich bywyd eich hunan nawr a dim gadael ei bobl arall, okay? Chi'n cymryd y pŵer nôl fi'n tymlo fan hyn a chi mynd i amlunio, chi'n mynd i manifesto popeth i chi moyn. Chi'n mynd i manifesto'r arian hyn. Chi'n mynd i ffindio ffyrdd i wneud e, okay? So byddwch yn bositif, achos gallwch chi wneud hwn a mae'ch bywyd chi'n mynd i newid o achos na. Okay? Right, beth fi'n mynd i wneud na, fi'n mynd i eglurhau hwn jyst i weld os tyma bach fwy o neges yn dod mewn i ni ar peth o hwn. Okay? So, gewn ni eglurhad ar yr egni hyn, yr egni'r arian hyn, please, ysbryd. Okay, mae'r 4 o gleddyf gyda chi fan hyn. Mae'r 4 o gleddyf yn siarad am fi mewn i'ch hunan a cymryd mach o amser mas i feddwl. Okay? So, na beth wedyn ni fan hyn. Dyma beth chi moyn. Dyma'r egni chi moyn. Okay? Dyma'r egni presennol sydd â chi. A chi'n hala mas i'r bydysawd. Okay? Mae eisiau chi gymryd amser nôl na i weld, right. Fel i fi mynd i wneud hwn. Fel i fi mynd i greu hwn. Cymrwch yr amser i feddwl, okay? A wedyn ni daw y cyfle mewn i chi. Wedyn ni fan hyn, okay? So cymrwch amser mas i feddwl fyna. Gewn ni please ysbryd nawr cerdyn i eglurhau'r as o Bentycle. Allwn ni eglurhau'r as o Bentycle, please. Beth yw'r cyfle yn sydd yn mewn? Waw! Okay. Os oedd eisiau cadarnhad yna ni boes, ni'n cael e, okay? Achos nawr ni wedi tynnu 2 brenin y Bentycle. Arian, okay? Mae'r cyfle hyn, mae hwn yn gweud gwmwys beth wedes i wrthoch chi cwbl o funudau yn ôl, okay? Mae'r cyfle hyn mynd i alluogi chi i stepio mewn i egni brenin y Bentycle, brenin y ceiniogau, brenin yr arian, okay? So, mae hwn jyst yn cadarnhau fe. Daw y cyfle hyn mewn i chi fel bod chi'n lli wneud arian, anno gwyn siarad arian bach fan hyn, okay? Mae brenin y Bentycle, mae gormodd o arian dy fe, okay? Mae cymed o arian dy fe, mae lli'n neud y beth mae fe moyn. A mae fe lli eistedd yna yn edrych mas ar i dir, ar i dili, ar popeth sy'n bia fe, okay? Mae fe lli eistedd yna edrych mas ar popeth. Mae fe'n hollol ddiogel gyda'i arian, okay? Mae popeth gyda fe, sy'n eisiau fe fecsom ddim, sy'n eisiau fe fecsom dal i biliau, sy'n eisiau fe fecsom ddim, okay? Os sy'n eisiau car newydd yna fe, digon arian da fe mas i brynu un, okay? Na'r fath o arian ni'n siarad am fan hyn. A mae'r cyfle yn dod mewn i chi i wneud y fath na o arian. A bod hwn wedi dod mas do, bwys, allan ni byth wneud o'n lan, okay? Chi yn stepio mewn i egni'r brenin y Bentycle. Mae lot o arian yn dod i chi fan hyn. Os newch chi amlywio a os newch chi... Mae rai bod chi'n credu, mae rai bod chi'n really credu yn beth i chi'n neud fan hyn gyda'r amlywio, okay? Chi'n gwybod bod chi'n lli neud yr arian hyn. A cofiwch na, okay? Beth sydd wedi dod fas fan hyn yn ardal y cefnogaeth, okay, yw brenhines y cleddyf. Nawr mae'r brenhines yma a meddwl clir. Mae'n gwybod le mae'n mynd, mae'n gwybod popeth yn glir, okay? Mae ffenni
uwchben y cymyle. Dyw i ddim yn cael cymyle yn mynd yn y ffordd o gwbl, Mae hi'n gweld yn glir. A dyma'r cefnogaeth sydd gyda chi. So fi'n gweud fan hyn, mae ysbryd yn gweud wrthoch chi fan hyn, ni'n cefnogi chi, Mae cefnogaeth gyda chi. Mae'r ysbrydion, eich tîm ysbrydol chi, yn cefnogi chi yn hwn i gyd, fel wedys i o'r blaen, A maen nhw yn helpu chi i weld yn glir am beth sy'n eisiau wneud, beth sy'n angen wneud arnoch chi fan hyn i fe mewn i egni'r brenin y pentecle yma. So mae'ch tîm chi tu ôl i chi fan hyn, a maen nhw'n helpu chi weld yn glir. A nawr fi'n styrir, dwi eisiau si hon o'r dec anghywir, ond na beth oedd y moyn do mas, so na beth gewn ni. Nawr den, yn ardal beth sy'n angen i chi adael fynd, fwy o wybodaeth fan hyn, please, ysbryd. Fwy o wybodaeth fan hyn. Reit, a mae gyda chi'r cerdiau'n y seren. Mae'n gweud wrtho fi bod rhaid i chi wella'ch hunan fan hyn a gadael fynd unrhyw beth oedd yn boenus i chi. So, os ych chi wedi mynd trwy pethau poenus yn eich bywyd chi, nawr yw'r amser i wella o'r pethau hyn. Mae rhaid chi adael fynd nawr pethau o chi ddim yn gwella o. So mae angen i chi wella nawr, A bod yr cerdyn yma fel hyn, mae angen i chi gadael y breuddwydion i fynd nawr, gwella'ch hunan fel bod chi gallu camu mewn i egni yr amlywio i camu mewn i egni'r brenin yma, Na beth mae hwnna'n gweithio fi heddi. Gadewch ni weld beth sy'n mynd mlaen ar y diwedd, Mae hwn mynd i newid eich bywyd chi'n gyfan gwbl. So, ysbryd allwn ni please cael eglurhad am y newid bywyd yma, please. A beth sydd gyda ni, yw marchog y pentecle. Arian dobwys, arian yw'r darlleniad yma i chi, Chi moyn wneud arian, chi mynd i wneud arian, chi yn camu mewn i egni arian ar y foment, Nawr, mae marchog y pentecle, fi yw'r unig marchog sydd ddim yn symud yn gyflym. So mae hwn mynd i gymryd tyma bach o amser i chi wneud, Dyw e ddim mynd i ddigwydd dros nos, a dyw'r newid bywyd hyn ddim cweit mynd i newid dros nos, Mae'n mynd i gymryd tyma bach o amser. So wedyn ni, cymrwch yr amser yma nawr i amlywio yn eich meddwl, Cerwch mewn os gallwch chi i stad o fyfyrdod, Myfyriwch nawr, cymrwch amser mas i fyfyrio, achos mae'r amser hyn yw'r amser le chi'n setio popeth lan, i fi mewn i egni brenin y pentecle yma. So cymrwch amser mas, os allwch chi, drychwch ar-lein am peth cyngor ar fel sydd i fyfyrio a fel sydd amlywio, fel sydd manifesto. Achos weithiau chi allu gwneud pethau fel bwrdd gweledig, o'r pethau chi moyn yn eich bywyd, a fi'n gwybod mae arian yn rhywbeth mawr i chi moyn yn eich bywyd, mae arian trwyddo hwn i gyd. A wedyn ni hefyd, cymrwch yn amser i fyfyrio, a mae'n bwysig amser chi yn amlywio, a falle na fi fideo ar hwn ar wahân rhywbryd i chi. Amser chi yn amlywio, amser chi yn manifesto, Mae'n bwysig bod chi'n timlo'r emosiwn byddwch chi'n timlo pan fyddwch chi'n cael beth i chi moyn. Gobeithio bod hwn yn ei synwyr i chi. So wedwn ni'n erbyn hyn. Mae brenin y pentecle. Mae fe'n berson sy'n popeth. Popeth gyda fe, mae fe moyn yn ei fywyd. Digon o arian, digonedd o bopeth. Amser chi'n myfyrio, mae eisiau chi daimlo'r emosiynau yna. Timlwch beth mae fe'n timlo fel i gael faint yna o arian, Timlwch beth mae hwnna'n timlo fel. Beth mae fe'n timlo fel i gael digonedd o arian. Sy'n dweud chi'n timlo hwnna, chi'n newid eich frequency, Chi'n dod mewn i'r cydbwysedd gyda'r amledd,
So, cydbwysedd gyda'r frequency i chi moyn bod yr un lefel a. Okay? So, pan i chi yn myfyrio, newch yn siŵr bod chi dim jyst yn meddwl amdano fe, dim jyst yn gweld e yn eich meddwl, okay? Dim jyst yn gweld beth mae fe'n mynd i fod fel, ond timlo beth mae fe'n mynd i fod fel, achos dyna'r allwedd i agor y drws i fyfyrion dda ac i amlywio'n dda, i manifesto'n dda, okay? Mae'n allu dimlo fe. Timlwch e, ti fewn, timlwch e'n eich calon. Beth mae fe'n timlo fel i fod yn gyfoethog? Beth mae fe'n timlo fel i gallu roi nôl i'r gymuned? Beth mae fe'n timlo fel i allu dalu am barti i briodas yn mab neu'n merch neu ta beth yw e, okay? Timlwch hwnna. Mae rhaid chi dimlo fe i wneud e'n reality, okay? So tip fach cyflym fyna i chi i wneud a ymlywio. Fel fi'n gweud, felly na fi fideo rhywbryd arno fe, tyma bach mwy dofn, okay? Os chi moyn hwnna, gadewch fi wybod yn negesion, ac fi'n hapus i wneud pa bynnag fideo hoffech chi weld, really, so gadewch fi wybod yn y sylwadau isod, okay? Gadewch neges i fi i weid, hoffen i gael fideo ar amlywio ar manifesto, okay? A na fi fideo hwnna i chi os chi moyn. So beth ni'n mynd i wneud nawr yw cael quick golwg dros hwn eto, okay? So chi'n camu, chi yn egni'r brenin y pentycle ar y foment, okay? Mae eisiau chi gymryd amser mas, allai fod y cerdyn yma'n gweithio chi mae eisiau chi fyfyrio, okay? Achos mae'r cerdyn yma am cymryd amser mas i feddwl, okay? Feddwl yn glir. A gallai hwnna fod yn fyfyrio, okay? So cymrwch ar amser mas i fyfyrio ar hwnna, a'r teimladau beth bydde fe fel, a teimladau beth bydd e fel pan gewch chi'r ariannyn. Mae cyfle yn dod mewn i chi, cyfle ariannol newydd, a mae'n mynd i fod yn galluogi chi i gamu mewn i hwn, okay? I gael hwn, y brenin y pentycle yma. Chi'n mynd i gael popeth bwys, okay? Mae popeth yn dod i chi, jyst eisiau chi roi fe mewn i fodolaeth nawr, okay? Cadwch balans, byddwch yn glir yn beth i chi moyn. So beth bynnag chi'n amlywio, byddwch yn glir yno fe, okay? Mae brenhines y cleddyf yn gweithio chi. Byddwch yn glir yn beth i chi moyn. A mae'r ysbrydol yna yn helpu chi, okay? Mae nhw'n yn helpu chi yn bobeth chi moyn. Mae angen i chi wella, okay? Mae angen i chi cymryd yr amser mas i wella fan hyn. A mae eisiau chi nawr roi breuddwydion mewn i reality. Nawr yw'r amser, okay? A wedyn ni bydd y bywyd chi yn trawsnewid yn gyfan gwbl fan hyn. A bydd arian yn dod mewn i chi un dydd ar y tro, a byddwch chi'n gweld yr arian yn tyfu a tyfu a tyfu gyda marchog y pentycle. Okay? So beth wnawn ni nawr? Wnawn ni orffen y darlleniad gyda neges o'r ysbrydol, neges wrth ysbryd i chi i orffen. A fi'n teimlo bod eisiau fi ddefnyddio un o'r Starseed Oracle yma i chi. Neges fych o'r yngylion, neges fych wrth ysbryd. Just i orffen hwn, i orffen y darlleniad heddi. A beth sydd gyda ni fan hyn yw cerdyn y ser haden empathig, okay? A mae hwn yn gweithio chi bod chi'n cymryd mewn rhywbeth sydd ddim bia chi ar y foment, okay? A felly dyna beth yw'r allwedd fan hyn. Achos mae angen i chi dimlo, fel o'n i'n gweud. Mae eisiau chi dimlo egni'r brenin yma, egni brenin y pentycle, fel bod chi gallu troi beth sydd ddim gyda chi ar y foment mewn i rhywbeth sydd gyda chi. Okay? So na gadarnhad fyna wrth ysbryd, mae eisiau chi gymryd na, mae eisiau chi dimlo, mae eisiau chi fod yn empathig i gymryd arno egni a teimladau gwmws beth i chi moyn, boys. Okay? So newch na. Newch y myfyrio, newch yr lluniau yn eich pen, okay? Ond newch yn siŵr bod chi'n timlo popeth hefyd. Achos fel fi'n gweud, dyna beth yw allwedd amlywio, okay? Dyna beth yw allwedd manifesto. Okay? Wel, dyna neges heddi. Os ych chi wedi joio'r darlleniad,
Cofiwch rhoi bawd lan a chofiwch dan ysgrifio'r sianel. Mae pob peth bach i wneud yn helpu fi gyda'r sianel. A gadewch neges i adaf i wybod os yw hwn yn gweithio i chi, okay? Ond yw hwn wedi gweithio i chi os arian yn dod mewn i chi nawr ar ôl chi'n neud y myfyrion, ar ôl chi droi eich breuddwydion mewn i reality, okay? Gadewch fi wybod i, so dwlen i glywed wrtho chi. A os ych chi wedi darllen y cerdiau yma yn wahanol i fi, hoffwn i glywed wrtho chi hefyd, okay? Fi'n joio siarad am darlleniadau a fel mae'n greddf ni'n gweud pethau gwahanol wrtho ni weithiau, okay? So pob lwc i chi gyda'r amlywio, boys. Gobeithio gewch chi gwmws beth i chi moyn. Okay? Achos chi'n hyddi fe, fi'n teimlo mae really chi'n hyddi hwn. Okay? Chi'n hyddi'r arian yma. So, tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunan. Newch yr arian a welai chi tro nesa.